Helo, dyma'r feirniadaeth ar gyfer cystadleuaeth y gadair yn Eisteddfod Brywer yn 2020. Diolch i'r 20 o bobl gystadlodd yn y gystadleuaeth eleni. Rhai wedi penderfynu ysgrifennu cerdd ac ambell un wedi ysgrifennu darn o ryddiaeth. Gobaith oedd y thema eleni sydd yn thema addas iawn ar gyfer y cyfnod yma. Dwi am ganolbwyntio ar y 3 ddath i'r brig. Felly, yn gyntaf, gathon ni gerdd gan Melon Ddŵr yn trafod gofod gweithio ar y sgrin o adre. Mae'r bardd yma yn llwyddo i chwarae ar eiriau yn ystod y gerdd, yn enwedig y gair hwb. Mae hi'n trafod y ffaith fod gofod gweithio o adre, peidio gallu cael ymarfer corff a'r gobaith o weld ei ffrindiau eto yn hwb iddi ddod trwy'r cyfnod anodd yma. Nesaf dwi'n drafod 2 a 2. Mae'r bardd yn canolbwyntio ar amgylchedd yn y gerdd hon a'r ffaith bod plastig yn parhau i effeithio byd natur a'r amgylchedd o'n cwmpas, ond mae'r gerdd yn cloi gyda nodyn o obaith y bydd y genhedlaeth ifanc nesaf yn gwneud gwahaniaeth. Wedyn mae gennym ni gerdd gan Enfys. Mae'r bardd yma'n dangos dawn o gynnwys odl yn y gerdd. Cyfnod Covid sydd o dan sylw eto, ac mae'r bardd yn disgrifio'r ysgol fel tref ysbrydion. Dim bwrlwm, dim sŵn, a wedi diflasu gofod gweld ffrindiau mewn 2 ddimensiwn. Dwi'n hoffi ffordd mae'r gerdd hon yn cloi. Mae'n dweud, yr ysgol yn dychwelyd, pryd, egin o obaith a ddawn ni ynghyd. Felly, y canlyniad. Yn drydydd, mae 2 a 2, sef Martha Isaac o Lys Rhymni. Yn ail, Melon Ddŵr, sef Fion John o Lys Rhymni. Ac yn gyntaf, Enfys, sef Alice Grant o Lys Taf. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti.